Anak dari Nikita Willy dengan Indra Priawan, Isa Sander Djoko Sutono yang akrab disapa Isa mengalami alergi udara kotor. Hal tersebut diketahui saat Isa tiba di Jakarta, Indonesia pada pertengahan Agustus lalu. Sesampainya di Jakarta, Isa mengalami sakit batuk. Kejadian ini berawal saat Nikita Willy dan Indra Priawan mengajak Isa untuk jalan-jalan. Tidak lama setelahnya, Isa yang berusia 5 bulan mengalami batuk. Dikutip dari kanal YouTube Nikita Willy, Indra Priawan beberkan Isa sempat sakit sesampainya tiba di Jakarta. Dan pas dia menyesuaikan udaranya di Jakarta, Isa sempat sakit, beber Indra. Karena waktu itu sempat kita bawa jalan, enggak lama ya padahal di pinggir jalan, terus mungkin dia nggak biasa udara yang sedikit kotor. Kan waktu di LA udaranya bersih dan bagus, di sini udara kotor dia sempat batuk-batuk jelas Indra. Menurut Indra, batuk yang dialami Isa lantaran alergi dengan udara yang kotor. Sebagai informasi sejak lahir Isa tinggal di Amerika bersama Nikita dan Indra. Sudah 5 bulan anak Nikita itu menghirup udara yang bersih di Los Angeles, Amerika Serikat. Setibanya di Jakarta membuat Isa mengalami batuk, karena perbedaan udara. Tidak hanya mengalami sakit batuk, Isa sempat jet lag selama 4 hari. Indra mengaku Isa sempat mengalami jet lag, karena dipaksa untuk bangun dan tidur. Akhirnya Nikita dan Indra mengambil langkah cepat supaya Isa bisa menyesuaikan waktu di Indonesia.